Good morning le, happy Sunday. Ole har sat mang an na boy na kan to lai po a kan ne na pathian hi a tha a mishinga tlan lu na tur kan nei lo lai po in lalpa hi kan ta na rengani ti hi thai ngil lo ila sam number zale somni pakhat chang khata changa chang ria ta khan lalpa hi min hum tu min veng tu ani zia alo soya kalau chiar sakang che o tlang lama te khian kamit kalen chawang khoilama mi nge mi tran puina tur lo thlengang mi tran puina tur chulalpa leile van siam tu ne na mi alo thlengang amen ani chuani ke chuti son na phal lawanga nangma veng tu chu amu thlu lawang ngai te Israel ho veng tu chu amu thlu in amu hil hek lawang lalpa chu nangma veng tu ani a lalpa chu iding lama hlia tu che ani chuna ni in aim lawang sia zana tha in em hek lawang che lalpa chuan swal tin reng laka avengang chia inun na chu avengang lalpa chuan ni chuak le ilut chu avengang che tu na tanga kum khwa in lalpan mal som chero se pathian thu mangin mal kalau som lokang cheo sam number som ni na chang khat atanga changa mangan ni chuan lalpan chang chero se jacob pathian ming chuan mun sanga hlang chero se mun thiang him matang chuan tran puina tir sak che sela zayo na tang chuan ti chak chero se I thil han zong zong chu sharing sela I hal ral thil han chu lom ro se I thil lung du zong chu pe phal che sela irem ruat zong zong chu hlotlin tir chero se I chandam na chuan limin kan za yanga kan pathian mingin kan puan zar te hi kan la zarang lalpa chuan idi na zong zong chu hlotlin tir ro se lalpan mal som chero se ite pathian khongai ne thatna tharin lo chang zela I chung kwa I fate midang te tan po mal som na thlen tu lo ni zela tun kum Christmas hi lim le dam taka lom takai man thaina turin du sakna sang ber ka hlan chia malami pen na tur zela poni se lalpan umpuin kai shwai zel chero se Merry Christmas le patai te pathian khongai ne thatna tharin lo chang zela I chung kwa I fate midang te tan po mal som na thlen tu lo ni zela tun kum Christmas hi lim le dam taka lom takai man thaina turin du sakna sang ber ka hlan chia malami pen na tur zela poni se lalpan umpuin kai shwai zel chero se